ngangenye into nayo ukhona iphupha ndakhupha kukhona umuntu othi kulo andithi abo bantu bathandazeleni ndithi abo bantu baphindisele yinto lonto ngeke ayikhumbula loo nto leyo yaphinde yavuseleleka ngosinqobelana nabazalwane kutsala kukhona enye faction ye-Christianity into ethi yakholwa nayo ithi yona inokholwa thina sicacela ezikhalamity ezinto zimbi kuthethwa ngazo bazokwenzeka sizamkele thina asinakholwa lokuba singazifeitha away sentsho zithandaza basikenzeki like umgwebo zona zithandaza uba mawungabikho and futhi zibambe ukhona uba usibakho ya umgwebo ukwazi ukuthandaza impilo ukwazi ithi iBhayibhile uThixo akanyobeki akacengwa akamkeli isicelo ubiza inguquko xa inguquko esisicala koshelo sobomi uthi nobe kungaza uDaniel noba ngubani ababiza abantu babengamalungisi uthi bame phambi kwami ngenxa yabantu no uthi bengeke basinda abantu bengazumi umuntu osindisa yena ngokulungisa abantu amen so noMoses yakhumbula ukuthi Deuteronomy chapter 3 uqala ku verse 21 uMoses apha wathi wena azungeke kaNani umani bavuselela abasirayeli ba mina ndizungele nxa yena mina nandicabisa ngoba nxa lento izungele kaNani uthi yona mkhongo uthi ngaqala yakhuluma xa esitsho kwa-21 uqala into ezinhle ngothi uthi yena uqala ukusebenza imisebenzi emikhulu ngesandla sakho yabuya nomthini kanti ngene uthi masingaphinde sithethe ngale nto isisecakile masingaphinde sithethe ngale nto yona ifinal awuzungena so umgwebo awuthandaze ujiko so kufuneka kuguquke uthi ke kuJeremiah ungaphindi uthandaze ngaba bantu kuyo ngayenzi lo andizukuva andizukumamela ungathandazi ngabantu so kufuneka uJeremiah ndaweni yokuthandazela abo bantu ukuthi makashumayele babo bantu baguquke ndithi abo bantu baphindisele andithi bathandazele utsala impilizo into enziwayo phindiswe that is why you can be hesitant into banjani ube umzekelo ngena yabonke yenzeke lo nto yinto maza lento ukuviyela ukubeka isandla empilweni angakhona sabazobeka isandla qoba angaphili ebeni ukuthi ezobeka isandla manje beliphili uzobeka isandla angaphili nxa bakholwa lenkalini kukholo qala ngalakholo then umbeka isandla diba nokholo kakhulu xa ngabantu xakise icebo qala njengoba ndithi maze ngithanazela xa izinga laxesha ndinokholo nyani bana ukholo ezinto ngokuthi uthi ungenelana nami uba bathe bavumelana ngenoko kacele zoyenza khona izinto andeni xa ngabe kwacingo ukuba lo mntu uyafuna uphilizwa kufuneka ukuthi ndibeke isandla lo mntu kanti ungafuna ukuphilizwa ufayini kule ndawo sesenzela lo mshumayeli bethe umzelo umbeke isandla sesenzela yena akho so ukholo yinto okwanjwa nayo umuntu amen akalenziwa impiliso uyaphiliswa akalenziwa uthi kuphilisa ngezinto kanje so kufuneka uJeremiah ashumayele kwabo bantu angabathandaziseli athandazele babaphiliswa makashumayele baguquke basuke kule ndawo egulisayo okanye bazisela zonke ezizibetha beze kule ndawo uThixo bafuna kuyo apho kusembilisweni khona so impiliso yinto eyiprocess uyafuna ngexesha umuntu akhansilisha kodwa aphile umxelele athi reject impiliso kumxelele ngempiliso athi ayireceive uyazi abantu bayirejecta kule nto esiyithethe izolo yinto ekufuna sithethe kakhulu izinto zakudiscussion umuntu ayirejecta impiliso kuba iciniso iyamkela ngokwezinto ezenziwe kuye ngawakho amandla ethemba ukholwa kuye ndike ndivume nabonto okuthiwa yena wangafuni uba bamthandazela abazalwane kube sithi ayothela akazokuphilisa kuba ndisenzile ukuzenziwenza so ndiyayideserva le nto ndikuyo so masingayijiki into eyenziwa uThixo endifaneleyo yabona phaa eBhayibhileni lathetha ngaloo nto impiliso kwezincwadi zoYakobi chapter 5
uyabona verse 15 14 no16 uthi ukonofana phakathi kwenu ukonogulayo na onesifa makabizele kuyo i-elders abadala bebandla bambeke izandla bamthandazele umthambisele kuwele uThixo uzokuphelisa lo yena makababize ukonogulayo makabiza abantu bamthandazele asithi umntazana akazange athi ngiyafuna ukuphiliswa akazophiliswa uDaniel yena uthenkosi sokuzanga aphiliswa kaphilayo kakampela abantu xa kubele kufunda pha uyaba ikhona into engazi umuntu angayamkela impilo ukubeleka phakathi xa ithetha ngathi verse 16 uthi ukuba wenze izono uzixolele iyathetha la verse umuntu obegula lo wabiza i-elders kuthi ukuba wenze izono uzixolele ukenzeka uba omnye ezono zakhe azenzileyo zizozimthethelayo angamkela kube kuba ndenze into ethile then angifanelanga ukuphilisa uthi ngakakholiswa umzelo khona lo mntu eBhayibhileni ukuba uyathanda dophinde ungayihlambulula uyazi ukuthi kunako kumhlambulula uyesu kunako qha into angakhoshonga lo uyathanda la so uthi la verse ikhona ngenxa yezinto ngoba kukhona lo muntu azothi ndisele utywala ipoison salemali isibindi sami therefore 5 souls uthi ithi apha ngokubhekisele kulo mncinga lo mnqaba elobhoko liziphakamisa ngaphezulu kokwaziwa kaThixo sithi iweapon kaThixo ediliza lo nqaba ithi ukuba wenze isono usixolele then ke uyizothi iqhubekele ithi xelana neziphoso mthambisana nophiliso ithetha ukuthi lento empilisi ngaze beyiprocess ungadani xa ngaba engaphiliswanga umuntu kukho iprocess ikho into ofuna yenziwe kuxelelwana kwesono kodwa ukuthi ungambeka isandla lo muntu uyibounce ofini ngazi impilisi ingahlali kuye funa uhlale phansi kanti into edala uba angayamkeli empiliso kukhona isono asenzileyo acinga uba ngaso ufanelwe yile nto ngoku xa iqhubeleka isithethe sithi ndasenintwana ndazenza uzelile uze uthi lena into ayiyi ngokuba uphile kakuhle sisipho esuka kuThixo uba wenze isono usixolela kutsho le vesi nawe uyamkani mhlawumbi ukhupha kule ngqeko ubiphuthile beyamkela libisenziwa ngayamkeli impilo azinto zamdiscuss ngomthetho namhlanje yinto iBhayibhile ke ile incwadi yendumiso incwadi yendumiso 19 iyafana nendumiso 119 ithetha umthetho kaYehova inevesi pha ethi umthetho kaYehova ugqibelela ubuyisa umphefumulo okanye uthini ikwesi English ithi the law of the Lord is perfect converting the soul enye version izothi reviving the soul so iyawuhlaza umphefumulo iyawubuyisa umthetho kaYehova ugqibelela umthetho kaThixo ugqibelela ubuyisa umphefumulo so umphefumulo ufanele ubuyise kanti ulahlekiswa nokuxoka kuyawubopha umphefumulo kanti kuyenzeka abantu baviye baphume kuyisho njengoba bezazalwe bethetha abantu kodwa umthetho kaYehova uyawubuyisa umphefumulo yiyo le nto bezothetha hayi ngendlela eyi-one nangezinye izethethe ithi pha uthethela uba zabuyisa umphefumulo kwesokweni nasentweni ngokuhlangula so umthetho kaYehova unjani ugqibelela ubuyisa umphefumulo masijonge into ku-Isaiah 54 definitely kakhulu okay ku-Isaiah 54 ithetha into apha kuvesi 16 uthi apha yabona mna ndadala ingcibi efutha umlilo wamalahle Yehova unezinto akuthi izinto zezakhe nezimbi nezinhle uthatha credit yazo izinto zakhe ezo wazenza haha yabona mna ndadala ingcibi efutha umlilo wamalahle ivelise impahla ngokweshishini layo kwamna ndadala nomonakalisi wokuyonakalisa uthi mna ndidala ingcibi
Ndim Yehova ngiyevuthetha ndithi uthi ndadala ingcibi efutha umlilo malala. That is laa mntu ayingciba nesikili sokuthini sokubasa umlilo then enze loo nto yakhe ayenzayo. Ithi ivelise impahla ngokweshishini lakhe, ngumntu owenza ii-tools ngokweshishini lakhe, ngokwe-trade yakhe avelise ezo weapons, ezo tools. Uthi ndim omdalele umntu ozenzayo ezo zinto. Xa uthi ulodalile une-control, unolawulo phezu kwazo zonke izinto, uthi zadalwa nguye, ingcibi yadalwa nguye. Njengoba izothetha kwizikoneko isithi kusemandleni okanye engalweni yakhe kukhona amandla nokomeleza ukuze axhase abantu abanempumelelo nje. So ingcibi le ixhaswa nguye uyeva ukuzikwazi ukuzenza izinto. Usogqiba uthi nenye into okanye phela ngapha. Uthi ndadala nomonakalisi wokuyonakalisa. Sidala ingcibi yenza ishishini layo, ndadala nomonakalisi wokuyonakalisa. Unayo uphi uthixo zenziwe nguye. Ziphantsi kolawulo lwakhe kuba zenziwe nguye omelakhe. So ingcinga apha izawuthini, nokuba kukhona into ongaze idale uloyiko, ubomba ima phambi kwakho izisa uloyiko lokuba inganitshabalalisa, ukuthi uthixo zonke zidalwe nguye. Le nto ukuthi zidalwe nguye isinika nengcinga ethi unegunya phezu kwazo, azikwenza nto ngaphandle kwemvume yakhe. Ithetha ukuthi ndaweni yokucinga ngezinto funeka sicinge ngothixo. Yabona lo mntu kuthiwa nguDaniel wayengumntu one-faith, onekholwa. Wayengoyikiswa yinto uDaniel kwanabazalwane bakhe. Babesazi uba kukhona uthixo. Babengapheleli kwizinto ezithethiweyo nabazibonayo ukuthi yenza kufaka phambili. Besazi uba kukhona uthixo owakhe lo mntu uvelise umlilo. Ukhona uthixo odale ingcibi le yenze umlilo andithi. Yawufuthisa umlilo wamalahla andithi. Kukhona uthixo owenze loo nto. So akungomntu ozodecide uba ndizoba khona na okanye andizubakho. Umntu angangayila loo nto layiceba iplane but akuxhomekanga kuyo ukuphumelela kwayo. Ndithi noba yintoni engumntu okwaziyo ukonakalisa efana uba yoyiko ngokwasehlabathini. Abantu abaninzi kwiintsuku zikaDaniel bekhona kulaa ncwadi babesazi uba noba khona into ezokwenzeka nguThixo ozothatha isigqibo sokuba kuphumelela ntoni. Kukho indawo entomiso ethi usekele isihlalo sakho ezulwini, kuyakwenzeka kuphela intando yakho kungengezwa nto kuyo kungaphungulwanga. So yiloo ngcinga babe nayo wathi ingcinga ke yokholo efuneka sibe nayo loo. Sinikwa yile ndawo. Udale ingcibi uzilenze ishishini layo kodwa wanadala nomonakalisi wokuyonakalisa ingcibi leyo andithi nomsebenzi wayo. Yazi uba negqirha lidalwe nguThixo? Nomonakalisa ukulonakalisa udalwe nguThixo. Powerful. Umuntu esifunga apha ekuhlaleni uthatha izigqibo ezingasifaka engxakini, even ufaka uthatha isigqibo soba babulaleni abantwana bamaSirayeli nina nezini ngabantu abamisa abantu ababelekayo. Kodwa abamama babesenza lo msebenzi bazi uba kukhona uthixo ofuneka adicide uba yintoni mayenziwe. Ayixhomekanga kumuntu wasemandleni okanye wasegunyeni. Kukhona uthixo ozidalileyo zonke ezinto. Ngoku apha uthi udale zonke ezinto uyojonga kuvesi 17. Yabona kuvesi 17 ngenye ezivesi ezidumile andithi. Uthi udale ntoni ingcibi yakhe ntoni ezixhobo ngokweshishini layo andithi. Then uthi ke apha zonke izixhobo ezikhandelwa ukulwa nawe azikuba nampumelelo. uThixo odale ingcibi enza ezi weapons okanye ezixhobo uthi zonke ke izixhobo ezilolelwe ukulwa nawe aziba nampumelelo. Kutsho uThixo odale ingcibi enza izixhobo. Uthi lokusesandleni sakhe amandla nokomeleza ukuze abanike impumelelo abaxhasa abantu baphumelele ngengcibi zakhe izixhobo andithi. Uthi loo ngcibi leyo uba yakhe izixhobo isakhele ukuba kulwe nawe aso sixhobo asizuba nampumelelo. Uthetha kumntu athetha kuwe so kulangana aziba nampumelelo. Zonke iilwimi ezimelene nawe ematyaleni uya kuzigweba. Masiba kumangalela bakutyhola bathetha izinto ezimbini ezikhohlakeleyo ngawe bexoka.
uthini uyawucofa. Ukhona nesithembiso. Ilwimi ezimelana nawe ematyaleni uyakuzigweba. Ithi uyakuzigweba. Uyakuzigweba. Ivela kuwe ke ngoku. Wena mthethwa ngawo. Nguwe mthethwa ngawo. Amen. Uyakuzigweba. You will condemn them. Ilwimi. Yabona xa sekuyela kuwe isibe sekunokulanduva ke. Xa kusithiwa mbuzo uzigweba ezilwimi. Because ngaze ngento ngithandazele ukuthi mayenze umthila besithi yabona ke le. Ndikuthanda enough uba ndikunindini ke le kuwe. Le nizokwenziwa kuwena. Umuntu ecela ukudlala. Bangamvumeli kuba bayavana bodwa basestrata. Okanye ke umntwana waseshop avana la. So bonke abantu bazovota umntwana waseshop nje. Lo yiwani sibalusiza. Azivunyelwa dlala. Bamnika ngethuba, but uthixo uthi yakunika ithuba. Zonke ilwimi ezimelana nawe ematyaleni uyakuzigweba. Xa uqhubeleka kwincwadi zeTestament ethi ithetha kwangalenyaniso. Ithi abantu abathetha into ezingekho bazodana xa bebona ihambo yakho. Ngozigweba ihambo yakho ezigweba izinto bazithethayo. Kuthiwe lo mntu unje uyifika azikholwa laa mntu wenza into ezithile nezithile xa sebekubona kuthethwa kubatana yinto ithetha. Nimene bethetha ngalo mntu. Lo mntu akayiyoti bangazama ukumfunda akayiyoti. Ihambo yakho ibenza badala bathethe izinto ezingekho. Kungathi ungenza ububi. Ilwimi ezimelana nawe ematyaleni wena uyakuzigweba. Zawudala. Sabakhondela singakunanda kuthetha. Okay. Zisenandi izindawo nje ilavesi ke le. Idla kuphela phakathi kodwa nje. Idla kuphela phakathi. So isikele ithi zonke izixhobo ezikhandelwe ukulwa nawe azikuba nampumelelo. Zonke ilwimi ezimelene nawe ematyaleni uyakuzigweba. Iphela. Yabona ke ndayithi yakuzigweba ingathi kuwela kuwe. Ilwimi kuxanduva le. Ikubizela kwenye into yakumema uba ikhona ofuna ukuyifundela. Ibiza ukukhuthala. Nokuba serious. Iqhubeleka phaka ithi lilo eli ilifa labakhonzi bakaYehova. Nokulungisa babo obuphuma kum. Utsho Yehova. Kutsho bani? Yehova. Kubani lokuthi uzobanje? Kuthiwa ngumkhonzi kaYehova. Umbuzo, uyamkhonza nguYehova? Unguye umkhonzi kaYehova. Abantu iqala ukungena kuwo. Umkhonzi kaYehova kuphela ozokwazi ukuzigweba ilwimi ezithetha xa sinayo ezimangalelayo. Umuntu kenzeka abe khona kule nto abezixela uba apha ndizokhonzwa. Uba khona into elungileyo eyenziwa izokwenzelwa mna. Ndikwi-receiving end. Uba yinto elungileyo. But uba yinto embi, hayi mayenze komnye umntu. Mayihambe yembo. Uba yinto elungileyo mayizapha kum. Andizange zokhonza mntu apha. Ndizange zibala isiqila. Into yintona? Into yintona? Yinto kodwa isibheke umthetho. Apha ndizokhonzwa. Uba khona into elungileyo mayenzeka apha kum. Kodwa bakuthiwa eli lilifa abakhonzi bakaYehova abantu abamkhonzayo. Yazi bakhona abantu abakhona indawo eBhayibhileni ezibhadlileyo zithi inyani kuba iBhayibhile yonke ithi inyani. Bathi uYehova lo ngumngani wam, friend. Yesu ngumngani wam yonke loo nto. KwiBhayibhile ithetha endaweni ezinjalo. Kuba le vesi bayiphelisa kule full stop lithi ndiyakuzigweba. Nezinye ke zovesi baziphelise endaweni apho zingaphelanga khona. Yabona xa likhulu akuphathe ngendlela ethile nobubele. Ifuna ububele ubuhloniphe ube nombulelo ngawo. Ungabucinga uba indokuxhashaza. Amen. Khona iikharekta zabantu endizaziyo kwaye nefemeli. Xa ufike isenzile ufike uyincedise ikushiya
iza kwenziwa kuwe wedwa. Ayiveli benokubulela ithi lo mntu uzondinceda isizathu uphumelele, iza kwenziwa nguwe. Ubambise isifongo sakho uzaxhenza. Thatha nesifongo sakho ubambele sona uzaxhenza. Inkohlakalo loo nto ukungabamkeli ngendlela elungileyo kubela ndithi. So yazi umuntu ongathi mkhulu ngokwami kumazi, umuntu omdala ke ngokwami kwazi umuntu omkhulu andithi. Xa ethe wafuna ukuzizisa kwi-level yam ngokuthi accommodate, yonke andifuna ukumnika kwenye level. Bendimhlonipha njengomntu, but ngoku seye kwenye level yomntu ke ngoku. Xa ngaba izovele azithoba zile level, the more ezithoba the more ndibone mkhulu. But indlela erongo yasehlabathini yokwamkela ubele, xa ethe umntu azithoba ube ne-attitude ethi ikhona enye level engaphansi kwalazi ukuthi wafuna kuyo. Second, masithi ndikunika into, ndiyakunika into, nika. Yabona lapho igobile. Funa wena yakho uzithathela nani? Wena kakhulu. So le nto ndikunika yona iBhayibhile kulekhe sawuzuyifumana halfway phakathi kwam nawe, uzoyifumana eca kwam. Uzawustretcha nyani kube uncomfortable kuwanele. Yam ilindelekile loo nto ngoba ndim opha wena le. Cinga ngoku kundim opha wena kodwa kube ndim welula ingalo kakhulu. Wena uyelule yakho ingalo ngohlobo oluthile loba unento ethi ikhona nento endingayenza le nto le funeka izofika kugqibeleni ukuba ndiyafuna ukukunika. Ngoku le nto le ndikunika yona awuyifumani phakathi kwam nawe, uyifumana phaa eca kwam. Akhona abantu abanalo attitude. Azobe befuna ukuserve ukukhonza. Imbi loo nto. So xa sicinga apha ekuhlaleni indlela esiphathana ngayo ebudlelwaneni bethu, ukuba umuntu omkhulu usuke wazihlisa wazisa kulevel yamasithi utitshala, wazisa kulevel yomfundi kube bomba lo mfundi le uyasilela kwenzeka into engalunganga kuye, ufuna ukuzisondeza kuye ukuze abe free ngohlobo lokuba ndazi ne-background yakhe ikhaya lakhe uba alidlalanga ndima na kule nto uba makangaqhubeka apha esikolweni. Xa ubona lo mntu omkhulu kanjalo ezithoba ubefumanisa uba iyadelelwa loo nto leyo, uphathwa noba kanjani agezelwe. Imbi loo nto. Akukho nto imhethisha umntu ngaphezu kwayo. Ayikho into ebuhlungu. Yabona xa ngaba umntu omncinci ebethwa ngomkhulu ayimbanga kakhulu loo nto. Xa umntu omkhulu ebethwa ngomncinci imbi kakhulu, that is why kuba khona isiphalekiso. Kunganqabi ijajwa nguThixo, imbi. Jonga ke xa sike sazicinga apha phakathi kwethu uba umntu omkhulu xa ngaba esi-accommodate esiza kulevel yethu masimhlangabeze, sijonge uYesu. Ukuba uYesu yena ngokwakhe uthi kum ndingumnganakhe, ayithethi ukuthi mandithi mna ngokwam ungumnganam uYesu. Into yakhe leyo nguyodicide ukuzenza umnganam. Mna ke ngumandiye ndibone inkosi nangabom. Umtata othile ngutata noma ngutata lo. Kodwa usuke wazenza into angayami for some reason, but waziza kulevel yam ukuze ukwazi ukusebenzisana naye ndincokole naye. Ayifunanga loo nto icinga uba intangam kuba yena ezenze yona. Mandivela abe ngutata nangakhulu ngenxa le nto ayenzileyo. Ahlale yazi yedwa ukuba ndingumnganakhe, nahlale ndisazi le yam ndiyaziyo. So uYesu yena ngokwakhe uba uthi andisanibizi ngoba ningabakhonzi, sendibiza nokuba ningabahlobo bam ngoku. Uba ucinge kanjalo uyoyenzayo, thina ke ngasiye simbona eyinkosi no sibe ngabakhonzi bakhe. Kuba unendawo apho athi ningabahlobo bam nina ukuba niyagcina imiyalelo yam. Into enenza ubaluleka ngabahlobo bam ukugcina imiyalelo yam. Uthi ngenxa yokuba ngoku ndingasalibisi ngoba ningabahlobo bam ndinityhilele nezinto endizenzayo ndinifihle kangako kuba iinkosi zelihlabathi azibatyhileli abakhonzi bazo izinto ezizenzayo, kodwa mna ndinifihle kangako kuba ndinibalele ekutheni ningabakhonzi, ndinibalele ekutheni ningabahlobo bam. So kutsho ukuthi le nto uba lo mntu omkhulu akubalele ekutheni ngumhlobo, funeka wena wazi indawo yakho, uyaqhubeleka uba ngumhlobo xa ngakusazi indawo yakho. So uthi uba niyandithobela imiyalelo yam ningabahlobo bam ke. So no-Abraham ukuze abe ngumhlobo kaThixo kube ngaba yimthobelo uThixo. Ukuze athi ndiyakumfihlela na umhlobo wam uAbraham. UThixo othi
uAbraham mhlobo wakhe. uAbraham zange afumaneke esithi uThixo umhlobo wakhe. Wayesiwa ngobuso xa ngabe ebona into enepresence kaThixo okanye ingelosi. uAbraham yakhumbula. So ngabakhonzi bakaYehova ke abanalo ilifa elilolu hlobo. Ngenxa yento babeqhubeleka bezithobe kuYehova babangabakhonzi bakhe. Yonke into ethetha xasene naye imangalelo iyagwebeka lona idana. Nantoni na esukela bona ibahlasela ayibi nampumelelo kuba ngathi ihlasela yena kuba bona bemthobele ngabakhonzi bakhe. Athi Sawuli undithuthiselani na? Kwenzeka loo nto. So lento yokuhlala esitheni senyangweni apho ukholo sekhona ungakuyikiswana iza nganxa lento yokuba uqala ube ngumkhonzi ukuze ukwazi ukufunda igama lakhe xa umthobela. So ukwazi umthetho kaYehova uyawusindisa ngomphefumulo wakho enkathazweni nasekwendeni. Jonga-ke akukho ntoni ithi nabo zonke izixhobo ezikhandelwa ukulwa nawe aziba nampumelelo. Zonke nantoni na ebhekiswa kuwe ihlasela ibuya ilambatha ayibi nampumelelo. Ngokukhona ubugqirha yanti akukho generation apho ubugqirha buzohla khona kuthiwa kusathakathwa kakhulu. Ingathi bafunda indlela ezintsha zokuthakatha everyday. Baya advance. Xa bekwazi ukuthi musikwazi ukuthakatha kwezalwane. That is graduate abafika kulevel ebo bakwazi ukuzimixa phakathi kwezalwane babe khona nabo. So kutho ukuthi akuzohliseka ukuthakatha. Bakhona le promise. Zonke izixhobo ezikhandelwa wena ziba nampumelelo. Kutho ke lamagqirha langaza lo. Uyithathe careless lo nje. Bese phakathi ndithe ndafumaneka. Lo Thixo wamsuka wahla wangumfula okhohlisayo na bethembise lento ngokunako ndifuna benini. Kuvele kwenzeka ntoni? Ukhona lento engakange yamkela. Eli lilifa labakhonzi bakaYehova. Ezilwini nguzo zikhondela. Kwizithile lithetha indawo ethi bamoyisa bethetha ngale nyoka uSathane. Bamoyisa ngelizwi lobungqina babo. Ngakegazi lemvalo. Iqhubeleka ithi abakuthandanga ubomi babo kodwa kwaba sekufeni. Uyakuthanda ubomi bakho akwazi ukumoyisa uSathane. Ukugcina ubomi bakho ubuluzi ulahlekelwa kubo. Aba abakuthandanga ubomi babo kodwa kwaba sekufeni. Yiyo le uSathane angakwazanga ukumoyisa. Abakuthandanga ubomi babo kodwa kwaba sekufeni. Okay. Masonge into lekufuna ukuthetha ngale likhona ehlaleni. Yiyo le nto kwamba xesha ufuna ukuvuselana ngayo because abantu in general ithi iBhayibhile bafana nezilwanyana bazinto zokubanjiswa bathi zibona beyele emigibeni ufana nezintaka nezilwanyana. Abantu abasinjwe bengamalanga babanjalo. But xa bengathanga bamkela le nyaniso baphela njengabantu abangasinjwanga. Baba nesiphelo esifana nezabantu abangasinjwanga. Baqubuliswe bububi. Okay. Masonge into kuncwadi yeNumeri kukhona into chapter 23 kuzoba verse 23. Ithi iBhayibhile kweNumeri chapter 23 verse 23. Akukho zihlabo ngoYakobi, akukho kuvumisa ngoIsrayeli. Verse 23. Chapter 23 verse 23. Akukho zihlabo ngoYakobi, akukho kuvumisa ngoIsrayeli. Akukho zihlabo ngoYakobi, akukho nto against uIsrayeli. Uthi xa ethetha uYesu uyeza umphathi wehlabathi kodwa akananto ngakubo. Akananto against me, akananto anokundibamba ngayo. Andimangaleleki. Ithi ke ngabo bakhonzi bakaYehova abo bahlawulelwe ngegazi likaYesu Kristu. Ithi phambi kwakhe uThixo bangcwele bengenakubekwa bala bengenakusoleka.
So zonke intetho ezithetha xa sele nabo bayazigweba. Why? Abanakubekwa abantu, akho nto bangamangalelwa ngayo. Uthi apha akukho ukuthi zihlabo ngoSirayeli ngoYakobi. Akukho kuvumisa ngoSirayeli. Kayifunde kweyakho iBhayibhile ethetha ngesixhosa esithi nemilingo ingabuya nembande esikhova kuYakobi, nabuqwili nabugqwirha buzaze kuSirayeli. Imilingo, imagic athi zibuya nembande esikhova, azibi nampumelelo kubantu kuYakobi. Nobuqili nobugqwirha bubuya butheni buzaze kuSirayeli. Masithi zithunyelwe kuSirayeli ezinto. Obu buqwili nobugqwirha izaze kuSirayeli. uSirayeli ngumkhonzi kaThixo. Ezinto uthi lilifa labakhonzi bakaYehova bubulungisa babo obusuka kuThixo. Obulungisa bobusuka kuThixo. Okay. Uthi nobugqirha buzaze kuSirayeli. So umuntu osenziwe ngoku uyaphola phumla athi hayi ndikwi-safe place buzaze ubugqirha. Uyazi uba le nto ithetha lo mntu uthetha emva kwexesha elide kuPhawuli chapter 22 ebiziwe waqashwa wabhatalwa lo mshumayeli. Masithi ngumprofethi. Uxa une-gift yokuthetha into zenzeka. Xa waqalekisa abantu wazakhela igama ngaloo nto bathi ngosini bhatalelwe uba makazoqalekisa aba bantu bamaSirayeli ukuze siboyise batshabalala. So uthengiswe imali wathi yena noba ungayithembisa ihafu yendlu yakho athi sibukumkani bakho anginokwenzanga ngaphandle kwale uYehova ayithethileyo. So xa sefika pha unika ithuba ukuthi aqalekisa aba bantu uyabasikelela every time evulumlomo. Uyabasikelela lo mxesha ithi ba akukho zihlabo ngobani nguYakobi. Akukho nto angachaswa ngayo uSirayeli okanye uYakobi. So lo mxesha ayithethe kuphuma kuyentsilelelo. Umzekelo jonga kuverse 8 uthi ndothini na ukuqalekisa angamqalekisiyo uThixo. Ndingamqalekisa kanjani lo uThixo angamqalekisiyo? Wazi into apha umprofeti ukuba yena engumntu akakwazi uqalekisa umntu aqalekisele. Kufuneka yena arepeat okanye aphinde into ethethwe nguThixo ngaloo mntu. Ndingamqalekisa kanjani ongaqalekiswanga nguThixo? Umprofeti wazi into, uBhalaki kumkani ayazi into yona. Icinga uba uBhalamu xa ethe waqalekisa umntu siyahlala isiqalekiso sibe nempumelelo. Uthembele kubani? kuBhalamu umprofeti. Kanti umprofeti yena wazi into ukuba ixhomekeke kuThixo odale ingcibi nomonakalisi. Uthi andinabo ukumqalekisa ongaqalekiswanga uThixo. Mna funeka ndingqinelane noThixo. Uthi Yesu ethetha kuloo nto ngokwam andinakwenzanga. Kodwa loo nto uba ayenzayo ndiyibone yenza nam ndenza yona. So uba uThixo akamqalekisanga lo nam andikwazi ukumqalekisa. Uyazi uba noba uThixo akamsikelelanga ndikwazi ukumsikelela. Insikelelo yinto mntu umntu osikelela umntu uphinda loo nto ithethwa nguThixo ngaloo mntu. Andinakumqalekisa angamqalekisanga uYehova. Wazi loo mprofeti lo mntu akayaziyo. So ukuthi akukho sihlabo ngoYakobi, that is akachaswanga nguThixo uYakobi. So andinokwazi ukumqalekisa. Ubambe loo ndawo so zange akwazi ukumqalekisa wasuka wamsikelela futhi waqhubeleka emsikelela kanjalo. Jonga ke sijonga enye ichapter kuthethwa into khona. Ichapter elandelayo chapter 24. Chapter 25 and chapter 25 verse 16. Chapter 25 verse 16. Okay, singaqala ku verse 1 last time.
Chapter 25 apha kwenyumbeki verse 1 ithi amaSirayeli ahlala eShithimi baqala abantu bayenyuza neentombi zakwaMowabi. Bahlangana eShithimi baqala abantu ukuyenyuza neentombi zabantu zamaMowabi. AmaMowabi ngobani? Ngabo abantu kumkani yabo kuthiwa nguBhalaki ibifuna ukuqalekisa amaSirayeli. Ngoku naba abantu beyenyuza neentombi zamaMowabi bayonaba nantoni. Cinga ngoba siphuma siyobayenyuza nantoni neentombi zabantu bathakathaka. Sodwa sibambe le nto uba noba bakazama akukho sixhobo esikhandele thina sabantu impumelelo. Sibe busy basiyoyenyuza na. Yebona bekutheni ukuze bangaqalekiseki ekuqaleni. Bekungekho nto basolwa ngayo. Akukho nto benokumangalelwa ngayo. Bebekholekile kuthini. Ngoku seyikhona. Ize kanjani? Okay. Baqala abantu ukuyenyuza neentombi zakwaMowabi. Zababizela abantu emibingelelweni yothixo bazo. Badla banqula othixo bazo. Phuma apha singabasikelelekileyo nguYehova, singaqalekiseki tu basimeme ezidlweni zabo. Sidle nezinto sibingelele nasezithixweni zabo. Sibe semasikweni wabo. Sibe kuzo zonke into abazenzayo. Ngoku sesibanike into yokusimangalela nje. Ithi aba bathi zababizela basimeme bona basibize. Kutheni beyazi uba indlela yokubaqalekisa abantu ukuba sibeke isithubekiso kubo sibenze bona ngokwabo baqalekise because asikwazi ukubaqalekisa thina. Kuba uYehova akabaqalekisanga andithi. Then ke ngoku masibenze bona ngokwabo baziqalekise. Abantu bona ngokwabo ibuyela kubo. Bayicinga kanjani le? Yinto le bakulevo baba. UBhalamu wazile uba andikwazi ubaqalekisa abantu baqalekisele kuba uthethwa akananto against bona, akananto abamangalela ngayo. Okanye uSathane akananto ukubamangalela abantu. Umonakalisi akananto ukubamangalela. Akukho sihlabo ngoYehova. uYehova akagxeki into kuba ndithi bakholekile kuye. Phambi kwakhe bamsolwa, bangcwele, abanakubekwa bala, abanakumangalelwa. Usho kanjalo ndithi kwincwadi yabaseKolose. Ithi ngabo bahlawulelweyo igazi lakanjani. Uyicinge kanjani ba lo muntu? AmaMowabi bathi okay, masibenze asikwazi ubaqalekisa. Masibenze bona baziqalekise. Ixhomeke kubo, ipower ikubo. Ngabo phela iqele masibenze bazisike bona. Ayicinge kanjani bona? Ukho umuntu waziyo obafundisileyo. Cinga ngokufundiswa. Doctrine. Kukho umuntu waziyo wasabafundisa. Alala. Okay. Ngoku baqalela abantu bayenyuza. Bayenyuzile ke ngoku. Eqaleni bengaqalekise kanti ngoku sebeyenyuzile. Bamenywa nasezintombi bodla eziveni pha banqula nezazithelo zakhona. Ngoku verse 16. Wathetha uYehova kuMoses esithi. Okay. Wabandezeleni amaMidiyani niwaxabele. Wabandezeleni amaMidiyani niwaxabele ngokuba wona anibandezele ngamayelenqe awo abewenzile kuni ngenxa yendawo kaPehore nangenxa yendawo kaKhozbi. Okay, Khozbi. Uthi na ubandezelana amaMidiyani. Kwaye kuzofuneka ubandezelo.
uthi wabandezeleni waxabela abaMadiani ngokuba wona anibandazele ngamayelenqe, anenzele amayelenqe, anikhubekisile, anenzele amayelenqe. Kuthiwa neyelenqe ivele nantoni nakugqirha uyaze ubuyaze that is akubuyinanto ubuya nonili badeskova ubuya bulambatha kusirayeli wayo kumkhonzi kaYehova. Ngoku uthi lamaMadiani abakhubekisa aba bantu that is abenzela amayelenqe ngale ndawo yasePevori, uthi ungaxatyeka apha onile ke ngoku lamagqirha lande abakhubekisile aba bantu, abanika i-direction, abanika ingcinga uba masibenze abantu baziqalekise. So banetyala lokuba bewise aba ndithi naba ke ngoku sekuvele kwavela into embi kubo, babethwa ngeYehova ngenxa yale nto bayenzileyo. So abulawa abantu bayi-24,000 bamadoda bamaSirayeli ngenxa yesenzo sokuyenyuza. So aziqalekisile ngokwawo amaSirayeli, waze uYehova ke ngoku waxabela wona ngokwawo aziqalekisile. Okay, umbuzo ngulo uthi aba bantu bayifundile, bayazi kanjani into yoba aba bantu abo masibakhubekise, okanye amaSirayeli enze kanjani uba wona one uYehova yenyuze, kuze kube khona into anokumangalelwa ngawo, ukuze othetha xaselene nawe ematyaleni abone sengasadali ngoku sengathi sengasagwetywa enento yokuba mangalela. Ize kanjani loo nto? Ize ngokuba lo mntu lo besazi uba kuthele engaqalekiseki, lo ebekufuna nyani ukubaqalekisa kuba umsebenzi wakho uqalekisa abantwana, waze wangakwazi ukubaqalekisa, ngumsebenzi wakho ukuthakatha, unenzuzo yakho azoyifumana. Xa ungaba sathakatheki wacinga ndizobenza njani zobathakatheka. Mandicebise amaMowabi la bengiqashile uba banikeni licebo nibamnene ngokwenu, nibayende beze kuni bazokwenza ezi zinto zenu nizenzayo ukuze bacekiseke kuThixo, ukuze ke ngoku kube khona isihlabo ngoYakobi, ukuze kube khona into uYakobi azomangalelwa ngayo, ukuze uYehova ngokwakhe angabi nasizathu sokumkhusela uYakobi. Yenze kanjalo ke ngoku lo mntu umlahlekele ligqwetha. Jonga ke ngoku mayithethe kuthi ke ngoku ngo-2025 andithi jonga ke ngoku kwincwadi yesityhilelo uzobuza umpima usafunda kwaseBhayibhileni kodwa uthi mayithethe na-2005. iBhayibhile ibhalwa ngo-2005 ayikho current. Yabona le ncwadi yesityhilelo yona ithetha into zexesha lakho nezexesha elisazoza. Okay, masijonge kwincwadi yesityhilelo chapter 2. Sityhilelo chapter 2. Singaqala kufunda sityhilelo chapter kwibandla lasePergamo. Siqale kuvesi 12. Uvesi 12 uthi isithunywa sebandla elisePergamo sibhalele uthi, utsho lo unalo ikrele elintlangothi mbini elibukhali, ukuthi ndiyayazi imisebenzi yakho nalapho uhleli khona, apho ikhona ithone kaSatani. Kutsho ophi? Kutsho ibhale isithunywa sebandla elisePergamo sibhalele uthi, utsho lo unalo ikrele elintlangothi mbini elibukhali, onalo ikrele elibukhali intlangothi mbini elibukhali, uthi ndiyayazi imisebenzi yakho. Wazi into uThixo, enye izinto azaziyo wena uzazi, kuba yena ungumazi wezinto zonke nomlinganisi wezinto ezincamisa zonke uyazazi, akukho nto ifihlakeleyo phambi kwakhe. Uthi ngelizwi lakhe libukhali ngaphezu kwekrele elibukhali intlangothi mbini, lihlaba lahlula umoya nomphefumlo, ligweba ingcingane nezicamango zentliziyo, akukho nto ifihlakeleyo phambi kwakhe, zonke izinto zityhilekile.
Uthi ke lo Thixo njalo ophethe lokuqalela njalo uyayazi imisebenzi yakho uthetha kwebandla uyazi yonke le nto yenzayo uyazi bakwenza ngicela sizenze ezinye izinto okanye sazi izinto ngathi bekhona esingazaziyo loo nto leyo ilindelekile kodwa uThixo yena bezazi zonke nakwezona zinto ezilungileyo ezinhle sizenzayo sikwenzeka sicinga uba siyasazi sizathu sokuzenza sibe singasazi sonke kodwa uThixo besazi uba enye into ekhuthaza kwenzeke le nto yile yiyo le nto sithi yonke imisebenzi zonke izinto ezenziweyo zizogqithiswa emlilweni umlilo uzozicikija uzama ufumanisa uba bezisenzeka ngesiphi isizathu ibithini inkuthazo yokuzenza yazi imisebenzi yakho then uthi ndazi nalapho uhlala khona yazi kule ndawo uhlala kuyo akululanga kuphela usisanda uzithethela ngaloo uthi yonke loo nto yayazi izinto ezithuzelayo ezanele uthi ngengcono utoko umuntu uyayazi imeko endlula kuyo badimanda le kumo okanye uthi ulindele le nto kumba mandenze yona uyayazi indawo endikuthelwa yena ndiyayazi noba ndithe yenza ntoni kodwa ndiyayazi indawo kuyo uthi ndiyayazi apho uhleli khona apho ikhona itoni kaSathane ndiyazi uba itoni kaSathane izinze kule ndawo uhlala kuyo ukuyibona ubelalini akuba i-headquarters kaSathane zila ingqungquthela conference yamagqwirha ilapho xa ungathi upostele ngaloo nto uthi icuma nyantakati iwale into azapho ndisuka khona neyazi yamilali upostele amagqwirha nyantakati kubuya zapho ndihlala apho itoni kaSathane ikhona uthi lo ndiyayazi naloo uthi ndiyazi uba wenhlala apho ikhoyo itshone kaSathane nokuba ulibambe waliqinisa igama lam akwakukhanyela ukukholwa kum nasemihleni kaAntipas nasemihleni uAntipas owabulawelwa kuni apho wahleli khona uSathane wayelingqina lam elithembekileyo zonke into even nobulawa kaAntipas lo wayelingqina elithembekileyo ukuthi yona leyo ndiyayazi yenzeka phakathi kwenu apho itoni kaSathane ikhoyo ndiyayazi naleyo ukubona uba mzela kwenzeka into endikho yena mntu ulungileyo uthi ukuba uThixo ukhona kutheni le nto imbi isenzeka le nto imbi okay kutheni kusenza kuloo mntu losicinga uba wena ulungileyo phakathi omfana yabona kuzizi lolu hlobo labantu ngathi xa kunokufika ezulwini ufike ungamboni ukuze uba kwenzekeni makucaciswe so masithi ngenzeke le muntu ubona bayilona ubambe yona uthi mhlawumbi bese wrong akuthi uthi apho inqina lami lingu-Antipas labulawelwa khona naleyo ndiyayazi akho nto yenzekileyo into engayibonanga ndiyazi ndawo kuyo ukuba injalo itoni kaSathane ilapho ndiyayazi lona so uba uthi uyayazi le ndawo kuyo xa inokucela uba yenza ntoni ungaze ungabi naso isizathu sokumthobela wena uzazi uhlele endaweni enjani uyazi kancinci yena wazi nokuba itoni kaSathane kule ndawo uhleli kuyo xa sithi ungayi endaweni uyazi uba kutheni sithi soyi wazi nendawo ungazaziyo umazi uSathane kunjani yena uyamazi wazi noba itoni yakhe kuloo ndawo uhlala kuyo uthi kutsho lowo ke ngoku unelokhaya elinjalo esandleni sakhe uthi noko ke ndinendawana ngakuwe uyakuncoma kutheni walibamba ukholo walukhanyela wathi uba andisizwa uyibona umntu phakathi kwabantu ubona abalamkela usindiso ulukhanyela uthi yeyi angisakho sure awungeni uba ndisindisiwe uyazifihla uthi ke kwabo uyabancoma awulukhanyelanga ukholo lwakho uthi kodwa ndinendawana ngakuwe kukhona indawo uthi uyezithetha uyeza umphathi wehlabathi uSathane uthi kodwa akananto ngakum akanandawo ngakum akananto yakwendimangalela uthi ke kwaba ndinendawana ngakuwe utsho kwibani Amasirayeli uthe umprofeti uBhalamu
akukho zihlabo ngoYakobi, akukho nto kummangalela. UThixo akanandawo ngakuYakobi, akukho nto ayigxekayo ngoYakobi. Uthi akanandawo ngakuYakobi, uYakobi wathi wenza uhenyuzo umbolo. Waze yabakhona into yokummangalela uYakobi, wanikelwa ubulawa, wabethwa wawuthethwa wengubulekela. Ngoku uthi apha singonyiwe zonke izinto bekhona phakathi kwenu abakholwayo nje, uthi kodwa ndinendawana ngakuwe. Ikhona into yokummangalela nje, umnike ithuba uSathane nje, umnike into yokugculela. Uthi kanjalo uDavide. uDavide bekuprosperity impumelelo, kodwa uthi kuba uSathane okanye uThaba unike indawo yokugculela, unike isizathu obubi kuzoze endlini yakho nje. So akutsho kobubi benzeka. Uthi ke ngoku ndinendawana ngakuwe ezizokuba unabo apho abayibambe bayiqinisa imfundiso kaBhileham. Kubani uBhileham? Kulo muntu bekuthiwa nguBhalamu phaa ekuqaleni. Uthi phakathi kwenu kukhona abantu abayibambe bayiqinisa imfundiso kaBhileham. Imfundiso kaBhileham asithi bakuthwane ngayo. Owamfundisayo uBhalaki ukuphosa isikhubekiso phambi konyana bakaSirayeli ukuba badle izinto ezibingelelwe izithixo benze nombulo. Yilo mfundiso kaBhileham. Kucacile uba ukuze lamaMowabi ayazi uba sizowakhubekisa kanjani amaSirayeli, ukuze amaSirayeli wona ngokwawo aziqalekise. Sinisithi singakwazi ukuwaqalekisa, azithakathe wona kuba singakwazanga thina ukuwathakatha. Bayazi kanjani? Apha ke ngokuyavela encwadini ezityhila zonke izinto ebekade zifihlakele. Ithi umuntu okuthiwa nguBhileham wafundisa uBhalaki ukuba abeke esi sikhubekiso phambi kwamaSirayeli, ukuba amaSirayeli enze umbulo abingelele kwizithixo, adle into ebingelele kwizithixo. Aze ke ngoku kwabakhona isihlabo ngoYakobi, kube khona into yokumangalela uYakobi kanjani. Uthi ke ngoku apha ndinendawo ngakuwe kuba nawe phakathi kwakho kukhona abantu abayibambe bayiqinisa imfundiso kaBhileham. Bakhona phakathi kwakho. Bakhona abantu bambileyo ukholo abandikhanyela bephakathi kwendawo apho khona ithiyoni kaSathane khona. Uthi kwaphakathi kwenu kodwa kukhona abayibambe bayiqinisa. Kuyenzeka ke xa kuthethwe ngenxa yabababambe bayiqinisa, ibe ingxaki loo nto. Ufumanise uba ke ngoku discouraged, bayatyhafa aba bangayibambanga bayiqinisa. Ngenxa yoba aba babambe lolu kholo bazive ngathi thetha ibhekise kubo yonke le nto. Uthixo akakuboni ukuzama kwethu. uPawulos uphinda bathuthuzela abameleze wena sithi uThixo uyakubona konke ukulungisa kwenu. Uthi asizithethe ezi ndawo kuba singaziboni into ezilungileyo ezihambelana nelizwi kuni. So uphinda banikukomelela nje. So uSathane wenzela njengoba senza uba yande imbewu yakhe phakathi kwethu, abayibambe bayiqinisa le mbewu yakhe ngalunganga kaBhalamu. Wenzela uba xa kufumaneka ithuba lokuthetha ku-adreswe abo bantu babambe le mbewu, kungabikho bukhulu. Into kaSathane yiyo le nto ke ngoku xa ngaba kuthethwa ngendlela i-address aba babambe lolu kholo, kuthethwa izinto step esilandelayo elikholweni labo, kube ngathi kwaba bangamkelanga inyaniso akuthethwa nganyani. Kungathi akuyeki ukubethwa isono, kuthetha into zokholo kuphela. Kunganqabi imbewu phaa kubo, ibiye ukwenza abantu bahlale kuloo ndawo kuphela, baqhubele bathetha lezo zinto. Yiyo le nto uncwadi yamaSebele esithi masiziyeke izinto ziyingqalo zelizwe siye kweziphambili. So kuthi ke ngophakathi kwabantu babambileyo kholo kukhona nabamkele bayiqinisa imfundiso kaBhileham, owabeka isikhubekiso wafundisa amaMowabi okanye uBhalaki uba makabeke isikhubekiso phambi kwamaSirayeli. So ezi mfundiso zobuxoki ziza nomoya, izinto zomoya nje. Umntu othi wazibamba kuba zigcwele yonke indawo nje, ziyayifuna nje ukuthubeleza zofika emakhayeni wabantu. Aba bantu ke ngoku benza kuba kube khona into yokubamangalela abakhonzi bakaThixo. Kanti kuthiwa ilifa labakhonzi bakaThixo kukuba nasiphi nesixhobo esilolelwe esikhandelwe bona asiba nampumelelo, nemilomo ethetha chasene nabo ematyaleni bayikhonde okanye bayigwebe.
kuthiwa eli lilifa labakhonzi bakaThixo. Nawo abantu abasakhonza uThixo kuba bafumane imbewu engendawo. Sebekhonza uSathane. Kaloku xa ukhonza umbulo ukhonza uSathane nje. So ke ngoku unalo ibango ngakulo uSathane nje. Ukugcina isili like you understand nje. Uthi ke ngoku zikhona zonke into zokuncoma kodwa ndinendawo ngakuwo. Ithi ke ngoku njengoba singabo bantu sithi sileli lifa nje kuthiwa leli lamalungisa okanye labakhonzi bakaThixo. Masazi kodwa basivumeli bathina silokuhlwe sinenywe nguSathane samkele izinto ezibeka isikhubekiso phambi kwethu sibe nento yokumangaleleka phambi kaThixo neyokusolela. Ifuneka kube njalo ngoku sijonge loo nto. Nangona nje sinalo ithemba elithemba lingadalisiwe elilokuba kukho sixhobe esibonelwe thina soba nempumelelo kufuneka singadani kuba uba senze ngokukheleza thina ngokwethu siya kuzithakatha sisilungiso nesandla. Okay, masiqhubeleke sive uverse 15 uthi ngokunjalo nawe unabayibambe bayiqinisa imfundiso yamaniko lawe into leyo endiyithilileyo. Uthi phakathi kwabo kukhona nabayibambe bayiqinisa imfundiso yamaniko lawe. Yabona ke kaBhalamu le ithi amaSirayeli afundiswa ukuba makatheni amenyelwa kunqulo zithixo benza umnqulo nentombi zamaMowabi banqula izithixo badla nezinto ezibingelelwe kwizithixo. Siyazi ke emakhaya wethu uba kunqulwa izithixo kunqulwa izinyanya. Into esiyaziyo thina uba banqula amadimoni. Venge kuba khona abantu abathi bayi-Christianity nabo abafundiswa uba bakhonzela abantu bakwabo abafayo izinyanya. Abo bantu ke ngoku baqhubeleka bawenze loo masiko. Ezo mfundiso ke ngoku bazithubelisa zingene emakhayeni wabantu ukuze abantu bagcine kudengeni bokunqula izithixo. Kufumanisa uba ke ngoku bazokukhonvinsa ingathi ubalahlele efemelini uba uyanga kule micimbi yabo bayenzayo banqula izithixo khona bayenzela izinyanya. Ngoku xa sisiya kwezazi ndawo ukululamela intoni imfundiso kaBhilihamu uze kube khona into yokusimangalela. Yile nto zothi uzawudla ke ngokwesithebeni samadimoni uphinde udle nakwesenkosi udle isidlo senkosi uphinde futhi uyodla nasemasikweni wezinyanya. So zezo zinto then kube khona neyamaniko lawe. Eyamaniko lawe ke imfundiso yile ivumela izinto zeculture nezinto zexesha langoku uba abazalwane bangakwazi ukuzenza nangokwesindisiwe bangahluki kwiculture. Iculture yajola lethi ngaphambi kokuthi uqale kujola. Imfundiso yamaniko lawe ke uzayitolerate into njalo ukujola. Lezomelelana zangalethi izomthatha balomntu ujola naye. Zininzi izinto ezabantu nje abangakholwayo. Ufumanisa abantu banendlela yabo yokuzizwalisa abantu ke sizozenza indlela yethu yasenkonzweni. Zimfundiso zabaniko lawo. Uthi ke uThixo uthetha into ngazo uYesu Kristu uthi into leyo endiyithiyileyo. So uthi uzithile zamfundiso zabaniko lawo. Ezinto zeculture zenziwa ngabantu bangaphandle uthi uThixo uzithile. Then ke ngoku kube khona uverse 16 uthi guquka okwanyandoza kuwe kamsinya ndenze imfazwe nabo ngalo ikrele lomlomo wami. Guquka lezi ndawo zalize imfazwe. Akhumbula ke kumasela emva kuba esenze ulwenyozo uThixo yena wehla wenze imfazwe nabo afa amadoda amaninzi. Uthi ke nalapha nje wehla lenze imfazwe ngekrele lomlomo wami. Uthe uqale uphethe ikrele elinhlangothi mbili. Uthi uzohla ke ngoku azokwenza imfazwe nabantu ngelo krele. Yile nto ke ngoku xa ngaba kukhona abantu ababambene kwezi zinto uzofumanisa uba intshumayelo izoqhubeleka iliqele ilimasi because ilwa neza zinto ilwa nabantu ababambene kuzo baqhubeke bemke sithi lanciphi bantu yintoni kanti kwenzeke into enhle ukuze kuthethwe ngento elungele abo bantu bashiyekileyo ngabona abantu bemfuna uthini. Ikrele libachithile aba bebebambelele kuzo imfundiso zamaniko lawo nezikaBhalamu. Zizinto ezifuna abazalwane siphinde sizijonge ezi kuba sisentweni singathi ngumzabalazo kodwa umzabalazo wethu akungowenyama silwa nomoya. So masale sicinga ngezi zinto ke sivuseleleke. Amen.